Dakemna na·song iano nikenggen ian Fiverr ingipa ong·a. Dakemna na·song iano invest ka·eba na·song tangka kamaina gita man·gen aro refer ka·eba na·song tangka kamaina gita man·gen mo. Dakemna na·song iano nikenggen na·song ia invest ingipako donga. Iko anga click ka·e mesokatna, dakemna invest ka·ataha anga. Na·song nikgen. Ian ong·a mo, dakemna da·o kanta 5 donga, kanta 5 ian 12 dake man·gen mo. Dakemna na·song invite ka·emna, invite ka·ode na·song baita man·gen. Na·song register ka·genchim ong·ode na·song 300 man·gen, 300-ko na·song inon invest ka·pilatna gita man·gen mo. Dakemna nibo saksa invite ka·o gong·gittam dake man·a, dakemna aro man·gni dongkuenga mo. Aro man·gni dongkuenga. Nangachim anga na·songna mesokatgen mo, dakemna 15 ong·jok, ian sala withdraw donga, withdraw-ko click ka·bo. Withdraw-ko click ka·genchim ong·ode na·song nikgen. Dakemna na·song ian newcomers only ingipa donga, 300-ko na·song withdraw ka·na man·chenggen, ini ja·man na·song 500, 1000, 3000 dakesa withdraw ka·na gita man·gen mo. Dakemna na·song iano term and description-rang donga, iniko na·song poraieba nina gita man·gen mo. Dakemna maike register ka·na gita nangachim an·ching da·o joljol niangkagen. Dakemna aro register ka·na gita na·song iano na·songni phone number-ko dokna gita nanggen. Dokani ja·man na·song iano send code ingipa donga. Na·song iko send ka·atgenchim ong·ode OTP sokbagen mo. Ini ja na·song password, na·songni password input ka·bo, input ka·ani ja·man na·song register ingipako click ka·atbo, register ingipako click ka·atani ja·man na·song ia 300-ko man·gen mo. Ia 300-chi na·song withdraw ka·naba man·gen, na·song invest ka·na gita man·gen mo. Dakemna angade invest ka·ataha. Dakemna invest ka·chengachim, dakemna na·songna mesokatgen angni invest ka·gipako. Withdraw ka·giparangko mesoka, ia number withdraw ka·a. Dakemna na·song comment ka·eba sing·atna gita man·gen mo. 300 withdraw ka·a bisongde nibo, baita tariko, 26 tariko mo. 26 tariko withdraw ka·a bisongde, dakemna an·ching jo. Ino nikgen na·song investment ingipa donga, investment ingipako click ka·bo, click ka·ani ja·mande na·song ino nikgen, ian angni invest ka·gipa donga. Daily income 12 mo, dakemna na·song expire-de anga mikkang jao ong·gen, dakemna 24 tariko. Dakemna ian nikgen na·song, ian 300 on·gipachi anga invest ka·ataha. Dakemna na·songni risk-ko dai na·song invest ka·na sikgenchim ong·ode invest ka·na gita man·gen mo ripengrang. Dakemna na·songni skasa na·song ka·na sikgenchim ong·ode, join ka·na sikgenchim ong·ode, ba register ka·na sikgenchim ong·ode, description-o link-ko on·a, na·song maibo, ka·e nibo mo. Dakemna mitela sakantiko, angni video-ko chakchike nianina.